Интеллектуалон хъазт «Зондабитӕ» абон сарӕзтой сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны. Стыр радон ацы хатт ацыдысты дыууын цыппӕрӕм хатт. Сӕ зонындзинӕдтӕ равдисыны бар дзы уыд нӕ республикӕйы районты скъоладзаутӕн. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдта фондз къордӕй фылдӕр. Хъазты сӕйраг темӕ уыд театр. Скъоладзаутӕ хъуамӕ бацӕттӕ кодтаиккой ирон театры спектакльтӕй скъуыддзӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма равдыстаиккой театры актерты куыд хорз зонынц, уый. Хъазт арӕзт уыд брейн-рингы хуызы. Сӕ куыстӕн сын аргъ кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон драмон театры сӕйраг режиссер Уалыты Гиви ӕмӕ нӕ республикӕйы хицауады администрацийы кусӕг Бигъуылты Людмила. Жюри уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхи дзӕбӕх бацӕттӕ кодтой. Ацы бонты уыдзӕнис ирон ӕвзаджы бон. Ацы аз у театры бон ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы бирӕ мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы. Мӕнӕ ацы галуаны абон цы интеллектуалон хъазт ацӕудзӕнис, уый у дыууын цыппӕрӕм хатт. Алы аз дӕр вӕййы ахӕм хъазт, алы аз дӕр ӕрбацӕуынц районты фыццаг бынат чи бацахста, уыцы скъолатӕ, уыцы сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ дарддӕр сӕм ис стыр пълӕнттӕ, уымӕн ӕмӕ гъер иннӕ аз у мӕнӕ 25 азы сӕххӕст уыдзӕни ацы хъазтыл, ӕмӕ гъеуӕд чи рамбула, уыдон ацӕудзысты Аланты фӕндагыл. Ахӕм фӕндагыл ма ацыдысты иу 20 азы размӕ наукон-иртасӕг институты ахуыргӕндтӕ. Мӕ гъер ацы сывӕллӕттӕ дӕр ацӕудзысты Хёсы фӕндагыл Инди, Венгри ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый хорз хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ сывӕллон йӕхи куы цӕттӕ кӕна, уӕд ноджы фылдӕр кӕсы, ноджы фылдӕр ахуыр кӕны. Ӕмӕ мӕн ӕрбахӕццӕ кӕны фарӕстӕм май, ӕмӕ гъер фысджытӕ цы ныффыстой, цы уацмыстӕ ныффыстой нӕ хъайтартыл, хӕсты хъайтартыл, йӕ уыцы тематикӕ дӕр дзы уыдзӕнис абон.